Halidiri, un schee, dass du widder do satst zu Estron hier. Do wor mer heit wahrscheinlich mol net rundum fahren. Wie mer sieht, war ich aa net drinnen. Eben durch die ganze Kacke von, durch das, dass ich halt einfach blöde Schicht in der Arbeit hab, kann ich halt aa net so viel spielen. Hallo. Was schaut denn do so aus? So, mir werden jetzt mol in die Höhle e paar Verbinder setzen, die wo do noch irgendwo rumfliegen. Un wenn mer die aufgebracht haben, dann begeben mer uns auf weite, haben mir kein Kanister dabei, gell? Das hab ich bis heit noch net zugemacht, oder? Dann begeben mer uns auf einen anderen Planeten eventuell. Also lohnt sich trotzdem bleiben. So, schauen mer mol, unsere misslungene Abfahrt, die wo ich bis jetzt heit noch net gekriegt hab. So, do hammer. Jawohl. Hallo. Ich hab das irgendwie sonst besser gefunden. Soweit ich das noch weiß, is das mol so gewesen, dass du die do hiesetzen hast kennen, wo du hiegezeigt hast. So war das sonst. Das hab ich gemeint, dass das so war. Das Aluminium. So. Den machen mer do füre. Nee, do waren mer noch gar net. Aber eben noch do können mer. Hey, do geht's richtig schee runner, gell? Un do is dann widder richtig schee Ammonium. Ah, do geht's aber net so schee runner. Ich hab das Gefühl, dass mir do schon waren. Weiß net warum. Aber wart mol. Widder vielleicht eine schöne Schräge. Die wo net so krass is. Die schaut ganz. Nein, ich hab kein Kanister dabei. Ja dann. Dann können mer's halt gleich so vergessen. Wie schaut's aus? Einen Verbinder haben mer noch. Dann. Macht mer sowieso ganz einfach. Net recht herausfordernd. Ich hab das Gefühl, do waren mer schon mol. Wahrscheinlich mach ich das dann jetzt mol. Wenn mer irgendwie do runner kommen. So, nehmen mer einfach mol alles mit. Das braucht mer sowieso. So. Jawohl. Dann gehen mer mol widder uff. Hier haben mer sogar mol, hier haben mer vier Ammonium rausgekriegt. Das is gut. Dann gehen mer mol uff, dann haben mer diesen, unser Ammonium-Backofen. Oder wie mer das auch immer nennen mögen. Und wo geht's jetzt uff? Ja, do geht's uff. Und dann starten mer mol in unser Shuttle und schauen mer, ob mer auf unseren Mond kommen. Tät mich interessieren, was do so drauf is, wie's do ausschaut. Bin gespannt. Also, do können mer eh noch nix Gescheites aufbauen, weil mer, was braucht mer für Habitat? Ich weiß das nämlich nimmer. Ich Ich glaab, da braucht ma was, Aluminium, glaab ich, braucht ma. Ach, das is auf der annern Seit. Dann gehn ma aber erst zum Backofen. Lake, Lake, Lake. Ja, mir wissen's schon. Na, das wollt ich net. Das wollt ich. So. Das, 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 das. Dann geht's uns aa net aus. Da wollt ich umme, gell. Ah ja, jetzt bin ich, ich geh in die Höhle und es is verbuggt. Ich versteh's halt einfach net. So, stecken ma's da, stecken ma's da an. Was braucht ma für Habitat? Kupfer, Kupfer braucht ma. Haben ma aber, glaab ich, gar net zur Zeit. Zwar Kupfer kann ma net haben, haben ma net. So, dann dän ma mir mal abstarten da. Wie schaut's da aus? Der is lar. Der is aa lar. Haben ma da befrischen, oder? Die dän ma schnell zurück. Die haben ma jetzt hinten unten an. Dort. Dän ma starten. Da hängen ma an, an. Oder dän ma noch net starten. Ich denk mal, dass zwei extra Tanks gelangen. Oder net? Ich denk mal schon. Muss ja fast, oder? Muss ja fast gelangen. Das gelangt schon. So. Komm, das is da mehr, das, wo da drüber is. Da möcht ich. Wie schaut's denn aus? Der eine is verstrahlt. Da möcht ich hin. Ach, wie cool. Echt mal interessant. Wie's da so ausschaut. Bin jetzt echt mal gespannt. Wenn jetzt so, geht da her. Wieder anders. Was? Schaut's mal dann unsere, dann. Was schwebt denn da rum? Ach, das gehört, glaab ich. Ah, das gehört da dazu. Okay. Okay, für Landeplattformen haben ma da net, oder? Is aber einiges kleiner. Und den baut ma, glaab ich, ziemlich schnell rundum. Aber mir egal. Ich möcht jetzt mal auf das, das wo ungefähr dort is. Ungefähr auf der Ebene so is. Da möcht ich jetzt gern hin. Wenn's mal wieder kommt. Da, jetzt kommt's. Warten ma e bissel. Jetzt halt. Jawohl. So, zur Zeit hab ich irgendwie, weiß net, ich hab irgendwie die Schulter irgendwie blöd verdraht oder so. Was is denn das? Da is ein komischer Berg. Ich hab irgendwie die Schulter komisch verdraht. Und jetzt tut mir das übelst weh. Da waren da herum schon so Sachen. Alter. Sonne. So. Schee da herum. Da wollt ich einmal runnerschauen. Ach, da geht's so scheiße steil runner, gell? Ah ja, wart mal. Die eine is instant lar gewesen. Wär gut zu wissen. Hallo. Okay, da vorn is mal irgendwo irgendwie Harz oder so. Nein, ich möcht doch kei Höhle jetzt. Ich wollt eigentlich bloß da mal uffschauen, wie's da ausschaut. Aber da unten kannt da a Ding aa noch sei, gell? Der haben wir doch kurz. Ah, wir haben jetzt ziemlich voll. Da is nix mehr, gell? Wow. Haha, wir haben etwas gefunden, was wir noch nicht gehabt haben. Darf ich bitte da rauf? Dankeschön. Nehmen wir den mal mit. Und dann kann ich ja mal offline oder halt, je nachdem, wie's ausschaut, dann, wenn ich wieder zurück kann, kann ich dann die anderen auch noch holen. Aber forschungstechnisch schaut's echt gut aus grad. Und das find ich auch gut so. Dann haben wir endlich mal einen Platz, wo wir vielleicht ein bissel mehr so Sachen finden. Gut. Dann wissen wir, für was unser Planet da, unser, hallo? Hallo? Hä? Jetzt hab ich schon gemeint. Er hat irgendwas. Oh, wir kommen jetzt gleich in den rein. Wüstenhaft, der ist verstrahlt. Der ist wüstenhaft, interessant. Fliegen wir wieder zu unserem Planeten. Und schauen wir mal, wie's da ausschaut. Boah, ich weiß echt nicht, wie oft ich da jetzt noch runter da muss. Das, ich weiß jetzt grad nicht. Na, das ist die Hauptbase. Da kommt unsere Nebenbase. So. Da hin müssen wir jetzt. So, da ladt's. Jawohl. Seh ich ja gleich, ob das da hinten da hinläuft, wenn ich nicht da bin. So. Jetzt bin ich schon, was bringt das? Ach, viel wird's nicht bringen, glaub ich. Huh. Ja, es immer stinkt. Wenn's nicht viel bringt. Paar hundert. Das war wieder klar. Boden, Boden, Boden. Dann jetzt mal da hin. Ja, Energie haben wir auch en masse gesammelt irgendwie. Noch mehr Energie. Harz. Die haben wir auch da oben. So, dann laden wir mal die aus, dass wir unser Ammonium verbraten können, ne? Und dann schauen wir mal, was wir mit unserem ganzen Zeig da unten, mit dem müssen wir, glaub ich, mal ausleihen. Ammonium. Macht ma ja vun Ammonium, oder? Da müssen wir doch nicht die ganze Zeit rum da. Die haben wir da einen außer. Jetzt, wo ich eins schon da hab. Bevor ich dann wieder nachher so denk, ach, und so Ammonium kann man mal brauchen als Probe, dass wir das machen könnten. Ich glaub, dass das sogar noch ziemlich ertragreich ist. Im Gegensatz zu den ganzen anderen Sachen. Ich glaub, dass es sogar komplett geht. Glaube ich. Aber von Lazareth und die ganzen seltener Sachen, das bringt fast nix. Ja, wo ich, da können wir komplett lar machen. Krass. Jawohl. Braucht bloß eins. Jetzt macht's wieder nicht lar. Deswegen. Haben wir da nicht irgendwo ein Lager? Schon, gell? Jawohl. Da haben wir ein Lager. Stellen wir jetzt mal kurz da um, ey. Nehmen wir dies da noch. Jetzt halt. Und haben wir diesen nämlich hinten zur Ding, zur Destillerie oder wie wir das halt nennen. Tun wir das dazu und dann können wir da nämlich, das ist eigentlich noch ganz günstig. Ach, das hat jetzt schon was eingezogen. Dann haben wir da jetzt wieder vier voll. Dann passt das auch wieder. Jawohl. Das ist echt praktisch so. So immer das. Jawohl. Den haben wir da dazu. Das, das wir da stehen. So. Jetzt tun wir da wieder hin. Gut. Schauen wir mal, wie's da ausschaut noch. Echt ganz lustig, das geht ernsthaft über den Weg, statt dass es über den geht, gell? Ach, ist fertig. Schaut jetzt aus. Fliegen wir nochmal um. Ach, holen wir uns ein bissel Ding und dann. Okay, schon. Wie schaut's denn aus? Fliegen wir nochmal schnell um und holen wir so einen roten noch. Einen roten und den anderen holen wir auch gleich noch. Und das ist wieder Energie, danke. Ja, zurück können wir dem auf alle Fälle. Wir haben genug im Tank. Jetzt fliegen wir nochmal kurz da hin. Holen wir so einen roten. Dann fliegen wir nochmal zurück. Der hat den eine. Sehen wir, was der bringt nochmal. Ich find, dass die haben ja nur so viel gebracht in letzter Zeit eigentlich. Da ist er. So viel gebracht haben die gar nicht mehr, das ist ja das Problem. Und deswegen ist dann auch nicht mehr so wichtig, wenn dass ich die such oder halt irgendwie find. So. Müssen wir wieder auf den Mittleren warten. Dann müsste, entweder ist er dort jetzt wieder gewesen oder er ist gleich wieder da. Da ist er. Da fliegen wir jetzt schnell hin. Ja, wir kommen schon zurück, das auf alle Fälle. Ich hab das noch gar nicht gemerkt, dass das Ding da immer dort ist. Jawohl, die bleiben auch noch liegen, das ist super. Das ist richtig gut. Wenn ich da jetzt mal liegen bleiben drauf. Oh, da hinten kannten noch mehr sei. Kannten noch mehr so Sachen sei. Wow, das is echt, wow, das is echt so richtig. Da is schon wieder so eens. Oh, schon wieder so e rots. Weg. Hallo. Da haben wir jetzt drei rote. Also die müssen entweder für das große Shuttle gelangen oder für den großen Rover. Aber den großen Rover, würde ich mal sagen, den brauch ich eher woanders. Aber jetzt komm, hopp. Da lass ich mich schon wieder viel zu lang aufhalten. Wir haben keine Zeit, keine Zeit haben wir. Komm schon. Hopp, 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 hopp. Schee ausschauen dats, also mit zwei Dinger dats aa schee ausschauen, gell? Aber das schaut einfach aa lustig aus. Da wieder um mich. Ach, der blaue war jetzt aa ziemlich nah gewesen, gell? Mir grad mal so aufgefallen. Oder hab ich das jetzt was gemeint? Kann man jetzt mal kurz schauen, gell? Doch, der war Tundra, ah, okay. Ja, is ganz lustig, weil du siehst ja da, wo wir hin. Siehst, dass wir da oben müssen. Da müssen wir nicht die Umdrehung da abwarten. So, dann dun wir wieder auf unseren Außenhalb-Parkplatz hier parken. Hauen wir den da rein und hoffen wir mal, dass der ein bissel was bringt. Ich hoff, dass der so 2000 wieder bringt. Die besten sind ja die sowieso schon lang nimmer. Und bevor se gar nix bringen, bin ich froh, wenn's 2000 bringen. Oder, hoppa. Jawohl, 2,5 bringen se sogar. Also bringt der jetzt. Gut, also wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da. Dann sehen wir uns morgen wieder bei Astroneer oder bei was anderem. Und später vielleicht bei The Forest. Also, hawidere.